I właściwie to był pierwszy krok do tego, co robię dzisiaj również, czyli to, jak ja pomagam ludziom, to, co oni mają do zaoferowania, nieważne, czy to jest jako pracownik na etacie, czy jako, nie wiem, konsultant, freelancer i tak dalej, nazwać, zapakować, a potem pokazać. I zapakować mam na myśli myślenie o swoich umiejętnościach jako o usługach, nawet jeśli chcemy pracować na etacie i o usługach, które przynoszą konkretną wartość, bo to pomaga jakby się sprzedać, jakkolwiek nie lubimy tego słowa, ale sprzedać, bo chcemy za coś żyć, tak? Chcemy mieć pieniądze na te swoje usługi, więc żeby je wypromować, warto sobie je po prostu poukładać w takie klocki. Znowu, te klocki dzisiaj są bardzo przydatne po to, żeby wiedzieć, z czym w ogóle wychodzimy do ludzi i za co oczekujemy, w czym możemy im pomóc i za co chcemy, żeby nam ludzie płacili.